abi aya sisindiran heula. Wajib, pan ciri khas. Mohon ya. Nah, datos uningan lah upami aya Kang Frederico mah kita ya Kang Iko mah aya sisindiran lah nya. Pasti pamit rincik-rincang, jalan-jalan. Eta nu leres jalan-jalan ulang. Jalan-jalan. Jalan-jalan sareng Kang Dadang. Nah di Bekelan Batako, sakadap deui Ramadan, urang cek ketersediaan sembako. Naon Iya acara brukbrak. Sanes pembagian sembako ti Juragan Frederico sanes. Nuhun nya. Ieu urang baris ngadungdengkeun ieu teh ngeunaan ketersediaan sembako menjelang Ramadan. Kamari eta minyak gorengnya dugi ka anu merek-merek sigana merek Frederico oge aya meureun eta mah nya. Aya merek Sapitri. Untung eta aya merekna Salma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ala kumaha daramang wargi sadaya. Kumaha daramang aya di studio. Pae damang alhamdulillah. Ditepangkeun deui sareng urang saperkan cati lingkung seni SMP Pasundan hiji Bandung dina acara nu maneh teh nyaeta Brukbrak Wilujeng Nyakseni. Ngandung harti terbuka, puguh tujuan anak, keharti masalahna, tetep aya aturan, mibutuh kejujuran, teu bisa sembarangan, gumantung kepentingan, brukbrak dina jejerna silih asah asih rakyat yang pamarentah kedah kumaceuna heula harus Kang Yudi kumaha tos sasayogiana sembako di bumi tos nanggal minyak goreng jo awisnya kang munggahan. Hartina transparansi, cirina demokrasi, sajalan reformasi, urang tetep ngahiji ku jalan bruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang? Pangesta. Alhamdulillah rada sawarna. Rada sawarna. Iya coklat-coklat, ya sampingna ya lah, rada coklatnya mohonnya. Alhamdulillah dina panungtung pada Ramadan, nembean we kompaknya kumaha atuh ieu teh nya. Atuh pamirsa alhamdulillah tadi teh tos dibuka ieu teh ku reng-rengan digungsi di Pasuan JHS SMP Pasundan hiji Bandung. Anu tadi teh laguna Brukbrak ciptaan ieu maestro pokona mah.
Panano es. Aduh, alhamdulillah. Ieu nunjukna orang tonton pasuan. Nobar, manco, nobar. Pasuan, pas 2, pas 3, pas 4, pas 5. Dugi K12. Pas band nonton tuh. Pas band aya. Oh, aya oge nya. Aduh. Pas-pasan. Kan pas-pasan mah bade menjelang dinten-dinten ieu teh nya. Dinten-dinten teu karawosnya ayeuna teh tos bade sasih Ramadan deui. Aduh, alhamdulillah nya. Tah, sapertos biasa. Abi aya sisindiran heula. Wajib, pan ciri khas. Mohon nya. Da tos euning lah upami aya Kang Frederico mah kita ya Kang Iko mah aya sisindiran lah nya. Pasti pamit rincik-rincang, jalan-jalan. Eta nu leres jalan-jalan Oh, urang. jalan-jalan. Mohon nya. Siap. Cik teu kudu di laguan lah enak mah mohon lah. Spesial angke oge upami abi bade cari kok kita di laguan kita naon lah. Spesial lah pokona mah enak mah. Jalan-jalan sareng kadadan. Oh ya. Uih nah di bekelan batako. Woi. Sak. Tanaon teas lami-lami janten bumi. Oi. Anu sanes mah artosanya. Tah ulangi deui ah. Jalan-jalan sareng Kang Dadan. Uih nah di bekelan batako. Sakadap deui Ramadan, urang cek ketersediaan sembako. Naon na? Iya acara Brukbrak. Sanes pembagian sembako ti Juragan Frederico sanes. Nuhun nya. Ieu urang baris ngadungdengkeun ieu teh ngeunaan ketersediaan sembako menjelang Ramadan. Kamari eta minyak goreng ya. Dugi ka anu merek sigana merek Frederico oge aya meureun eta mah nya. Aya merek Sapitri. Untung eta aya merekna Salma. Sadaya mun sadayana pokona mah galem merek eta minyak goreng teh meuni Sarsa. Eta geuningannya pas headna harga eceran tertinggi eta dihapus. Uluh eta murudul di maranana. Aduh, tah di dadangan ayeuna urang baris madungdengkeun eta. Baris ngabruk-brakeun ketersediaan sembako jelang sasih Ramadan. Tah anu kahiji. Tah ieu teh aya 3 lah ieu narasumber. Teu narasumber dadangan ayeuna. Anu kahiji selaku Kepala Disperindak Provinsi Jawa Barat, Bapak Dr. Indra Sofyan, ST, MSI. Sabra, rampes. Mangga. Bade ngecek harga. Bade pasar murah. Laras. Yang kayak tahu eta harus ke Bapak Iraha pasar murah teh aya nanya. Mohon. Anu kadua, ieu selaku Kepala Kantor Wilayah 3 KPPU Ibu Lida Rosmiati SPME. Waalaikumsalam Ibu, Damang. Bangga. Tah anu salajengna ieu teh anjeunna akademisi oge teh janten pakar dina widang pertanian. Nah, mangga Bapak Dr. Tobi Perdana SPMF. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Katilu narasumber tos komplit. Tah ayeuna urang baris madungdengkeun ieu teh ngeunaan ketersediaan sembako jelang Ramadan. Abi bade calikeula nya. Teu kedah lah. Ayeuna mah langsung weh. Kumargi abi tos ieu liren. Ramadan. Ibadah mohonnya. Engke slotna bruk-brak ibadah sadayananya janten sasasi pokokna mah urang teh emut ka Allah mohonnya. Tah upami ayeuna urang emut teh ka sembako. Nah, kumaha ketersediaannya? Kumaha daramang Bapak Ibu? Alhamdulillah. Perubahan harga pasar untuk kebutuhan pokok sering terjadi menjelang perayaan keagamaan besar ataupun hari raya nasional. Menjelang bulan suci Ramadan 1443 Hijriah tahun ini, harga sejumlah komoditas kebutuhan pokok di pasaran mulai meroket. Hal ini yang sangat membuat masyarakat kebingungan.
Untuk mengatasi masalah itu, pemerintah Provinsi Jawa Barat berencana menggelar operasi pasar serentak di semua kabupaten dan kota. Selain itu, pemerintah Provinsi Jabar melalui Dinas Perindustrian dan Perdagangan juga telah mempersiapkan dana sebesar 15 miliar rupiah. Dana tersebut direncanakan akan dibuat untuk operasi pasar murah sebagai subsidi mengendalikan harga pasar kebutuhan pokok pada bulan Ramadan. Jenis komoditas yang akan disubsidikan masih dalam tahap koordinasi bersama pihak-pihak yang lainnya. Apa saja jenis sembako yang akan disubsidikan pemerintah Provinsi Jabar dan bagaimana ketersediaan sembako untuk memenuhi kebutuhan masyarakat Jawa Barat di bulan Ramadan tahun ini? Mari kita simak obrolan dialog khas Sunda TVRI Jawa Barat. Upami dina pandangan atanapi sisi disperindang kumaha? Ya, jantan kieu Sunda. Asal ulah Arab we Pak. Da upami Arab padi ditu masuk ngaminkeun. Moal ngartos. Amo. Amin we. Jantan kieu memang setiap tahun Mohon. ya. Dinamika seperti ini terus berlangsung. Tidak bisa dihindari oleh semua para pelaku maupun oleh pemerintah dan masyarakat dampaknya gitu. Nah, namun juga karena tiap tahun janten pemerintah oge dimulai pusat, provinsi, dugi ke kabupaten kota kedah siap-siap. Nah ini tetapi kesiapan ini juga tergantung kemampuan masing-masing. Tadi terus diuningakeun di sebelumnya ya. Pemprov Jawa Barat leres memang kita akan mencoba untuk menyiapkan ya menjaga kontekna teh menjaga stabilitas harga supados masyarakat teu kaabotan ngagaleuh sembako atau bahan pokok namanya gitu ya. Nah itu tadi sekitar 15 miliar. Kanggo naon wae. Nah dugi ka ayeuna memang masih di telaah begitu ya. Kinten-kinten naon wae nu kedah disubsidi. Sareng sabaraha subsidina. Nah eta kita mudah-mudahan mungkin minggu kedua sareng minggu katilu bade digelar operasi pasar mirah ya kanggo masyarakat di 27 kabupaten kota. Gitu tah. Alhamdulillah, tos aya informasi di minggon kedua sareng minggon katilu tang tosa ieu teh bakal aya operasi pasar mirah di 27 kota kabupaten ya. Terus oge ieu teh abi bade harus Pak bet kunaon nya bade sasi Ramadan gitu ya atanapi oge ieu teh tahun pabaru pasti we hargaan teh naraek. Iya. Bet eta teh pasar teh uninga aya istilahna mah kebutuhan anu ekstra. Iya. Atanapi betnah janten dinamika anunya istilah nama datos biasa lah. Yeah. Pasti upami badai jelang Ramadan hargaan teh taringgi. Atanapi ketersediaan sembakona rada asa janten seret gitu. Nah, kunaon ya Pak? Ya. Prinsipnya mah alamiah. Ya. Analogi nama siga kieu begitu aya informasi bade ngabangun sesuatu satu lahan. Eta nomina gaduh lahan teh nya wah hargana pasti ditaikeun. Nah, siga kitu. Nah, karena ada kebutuhan yang berlebih dari biasana, kahiji eta biasana mah, anu kadua memang aya beberapa faktor anu nyebabkeun harga teh naik turun. Anu kadua biasana mah iklim gitu. Anu katilu biasanya memang regulasi. Contoh regulasi anu ayeuna menyebabkan naiknya itu atau langkanya itu adalah masalah minyak goreng teh eta. Dugi ka ti Januari Februari Menteri Perdagangan teh ngaluarkeun regulasi sampai 5 gitu. Dalam waktu 2 bulan ngaluarkeun 5 aturan atau kebijakan. Kemudian anu katilu ternyata nah nanti Pak Tommy nu tiasa ngajelaskeun mah aya faktor ti luar negeri ayeuna mah. Nah anu kaopat yang menjadi alasan teh hiji nya eta kaget tina 2 tahun kamari mah asa jong-jong gitu nya teu perjogisa kumaha begitu bebas tah ayeuna muncul deui kebutuhan teh seueur tah kinten-kinten eta yang menyebabkeun eta napa tos eta muncul opat faktor eta mah para pelaku usaha ge biasana sok memanfaatkan. Oke, aya nu ngamanfaatkeun tah abi bade kabulina
ya selaku ti komisi pengawas persaingan usaha gitu ya. Aya anu manfaatkeun saona ta ieu selaku janten komisi pengawas kedah ngawas benar-benarnya. Kumaha ieu teh konteksna upami aya anu ngamanfaatkeun ta ti Ibu. Hatur nuhun. Sawangsulna. Jantan upami KPPU secara umum gitu ya. Melihat suatu permasalahan di suatu pasar gitu atau atas komoditas gitu. Itu ada 3 dimensi minimal yang dilihat. Yang pertama adalah struktur dari pasar, yang kedua adalah perilaku pelaku usaha di pasar tersebut, yang ketiga adalah kinerja dari pasar. Nah, kalau misalnya kita berbicara masalah struktur, kita KPPU bersinergi biasanya dengan para regulator, pembuat kebijakan. Kita memiliki kewenangan untuk memberikan saran pertimbangan. Jadi misalnya kalau ada kebijakan yang dianggap mengakomodasi terjadinya suatu perilaku yang tidak sehat gitu ya, biasanya kita kasih tahu tuh ke pemerintah itu gitu bahwa ini nih akar permasalahannya adalah regulasi ini. Seperti itu. Kemudian terkait dengan perilaku dari perusahaan gitu ya, memang sudah menjadi hasrat alami gitu ya dari perusahaan itu untuk memperoleh keuntungan ya yang besar dan mengembangkan terus usahanya gitu. Nah, karena keinginan alami atau udah sifat nature-nya seperti ini gitu, mereka itu sebisa mungkin menjadi penguasa pasar gitu ya. Kemudian menjadi dominan di pasar, dapat mendikte pasar, artinya dia yang menentukan harga gitu ya. Kemudian perusahaan-perusahaan lain mengikutinya gitu. Nah, perilaku-perilaku yang tidak sehat ini ada tuh ketentuannya gitu, berdasarkan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 99. Tidak boleh kartel gitu ya. Tidak boleh menjual rugi. Tidak boleh bersekongkol di dalam tender. Tidak boleh misalnya untuk minyak goreng yang paling umum ditemukan itu tying atau pembelian bersyarat. Nah, jadi minyak goreng ini sebelum masa HET dicabut ya untuk yang kemasan. Saat curah masih 11.500, kemasan sederhana masih 13.500, kemasan premium 14.000, kita menemukan beberapa praktik ini gitu, pembelian bersyarat. Dilakukannya oleh siapa gitu ya? Dilakukan oleh retail modern ke konsumen akhir, dilakukan oleh distributor ke pedagang pengecer di pasar. Jadi caranya itu ada 3 yang kita temukan. Yang pertama adalah pembelian bersyaratnya itu minyak goreng dijadikan produk pengikat atau tying produk dan produk lain sebagai produk yang diikat. Kamu boleh beli minyak goreng saya asal beli margarin saya. Ini yang biasanya dikenal dengan bundling ya Pak. Bundling. Ini tidak diperkenankan karena konsumen akan mengeluarkan biaya untuk membeli barang yang tidak dibutuhkannya. Dan mau tidak mau harus membeli barang yang tidak butuhnya itu. Kenapa? Karena butuh minyak gorengnya. Makanya minyak gorengnya dikatakan produk pengikatnya. Kemudian yang kedua, pembelian bersyarat dengan nominal pembelian tertentu. Kamu boleh beli minyak goreng asal belanja dulu minimal segini di toko saya. Ada tuh. Kemudian yang ketiga, pembelian bersyarat berdasarkan keanggotaan. Kamu boleh beli minyak goreng asal menjadi anggota dulu di sini gitu ya, di asosiasi mana? Lebih tepatnya misalnya di toko retail ini gitu. Jadi member keanggotaan. Kalau misalnya keanggotaan tersebut free, gratis gitu ya, kesawios-wios, aman. Tapi upami misalnya keanggotaannya menimbulkan biaya baru, itu tidak diperkenankan. Jantan masalah. Nah, kita menelusuri tuh, apa ini adalah kebijakan dari terpusat gitu ya, atau kebijakan internal dari toko itu gitu. Ternyata dari toko itu, kemudian kita edukasi, advokasi,
dan meminta mereka untuk menghentikan praktik-praktik tersebut. Seperti itu. Tah, eta upami tos isema katohian gitu nya. Mohon. Ya aya praktek sapertos kitu. Tah, ieu KPPU aya hukuman kah atanapi anu pangberatna teh naon? Salian ti teguran secara lisan maksudnya. Ya, pertama kita tuh fokus pada perilaku dari perusahaan besar dan menengah. Jantan upami pelaku usaha kecil gitu nya, mikro, itu mah cukup diedukasi saja, tidak bisa dihukum. Mereka itu perkecualian dari Undang-Undang 5. Tidak, itu sebagai bentuk perlindungan negara kepada UMKM-nya gitu, kepada usaha kecil mikronya. Nah, kalau itu dilakukan oleh perusahaan yang terkategorikan besar dan perusahaan tersebut di sini tuh ada pasal-pasal yang hanya dapat dikenakan pada saat perusahaan itu dominan. Jantan misalnya upami perusahaan besar, ageng gitu ya, tapi tidak dapat mendikte pasar, melakukan praktik-praktik persaingan usaha tidak sehat gitu ya, itu belum tentu kena tuh. Tapi upami misalnya perusahaan atau ageng dominan gitu ya, kemudian melakukan praktik persaingan usaha yang tidak sehat, nah itu bisa kena. Bisa kena. Jadi di KPPU sendiri apabila ada praktik persaingan usaha tidak sehat, tidak serta-merta menjadikan itu adalah pelanggaran dari pasal-pasal kami gitu. Unsur-unsur pasalnya itu harus terpenuhi. Nah, upami gitu ya, upami leres terbukti gitu melanggar, bisa kena denda administratif. Saya berikan contoh, minyak goreng sendiri pernah menjadi perkara di KPPU tahun 2019. Dugaannya itu kartel. Jadi per periode April sampai dengan Desember 2008, harga CPU dunia itu turun, gitu ya. Tapi harga minyak goreng itu stabil di mahal, gitu ya. Stabil tapi di mahal. Nah, mereka tidak sensitif terhadap bahan bakunya. Sedangkan kan kita tahu CPO itu 70-80% merupakan bahan baku dari minyak goreng. Nah, kemudian ada indikasi bahwa ini kartel. Kita menggunakan pembuktian dan teori ekonomi, akhirnya diputus bersalah gitu ya. Saat itu yang menjadi terlapor 21, tapi yang dinyatakan bersalah itu 20. Jadi satu ada yang lolos, Pak. Ada yang lolos, nah seperti itu. Kemudian kita menghukum bervariasi, Pak. Ada yang satu perusahaan didenda 25 miliar gitu ya. Ada yang didenda 2 miliar juga. Biasanya tergantung siapa yang menginisiasi dari terjadinya pelanggaran itu gitu. Tapi sayang KPPU tuh kalah sampai di tingkat kasasi. Karena sistem hukum kita di salah satu penjelasannya kenapa kita kalah adalah tidak mengenal pembuktian tidak langsung atau indirect evidence. Yang waktu itu memang yang digunakan pembuktian ekonomi. Nah, itu sayang sekali sebetulnya karena apabila itu gitu ya kita menang, dendanya itu akumulasi dari 20 perusahaan itu 290 miliar, Pak. Dan mereka kalau misalnya kita yang menang ya, KPPU yang menang, itu harus mengembalikan ke negara berupa denda persaingan usaha. Jadi ada akunnya sendiri gitu. Dan kami menghitung selama periode kartel itu kerugian konsumen untuk minyak goreng kemasan itu 1,27 triliun. Dan untuk minyak goreng curah 374,2 miliar. Tapi sekali lagi ya KPPU kalah gitu. Ini saya hanya cerita bahwa isu di minyak goreng ini bukan isu yang baru gitu di KPPU. Dan satacana oge tos aya kasus isana mah terus oge tos lebet KPPU nya. Nah, upami ieu kan isana pemerintah pasti propisan kana UMKM. Leres. Upami ya upami urang ningal ka sasi Januari, Februari, ieu pan seueur pisan UMKM oge anu bahan pokona nyaeta minyak goreng. Nah, anjeunna teh nya kedah dipaksa saurang mung tiasa 2 liter. 2 liter nanti nya
yang biasa we gitu ya. Tak kumaha upami ninggal sapertos kitu yang kumahanya pemerintah pro ka UMKM ieu hoyong ngaproduksi tapi anjeunna teh oge di istilah mah sok pokok namanya upami bade meser nya saurang mung 2 liter gitu. Kumaha ti KPPU terus oge aya oge gitu janten rerencangan gitu nya ieu mah caritana janten anjeunna teh pelaku catering. Anjeunna kedah seueur pisan aya minyak goreng. Tapi anjeunna teh kedah muter heula saurna cenah di toko eta. Nya kedah milarian heula terus oge sabaraha puluh ribu mangga tiasa eta transaksi. Tah, kumaha ninggal prona pemerintah ke UMKM, tapi UMKM oge sakadik rada ngajarit ya gitu. Upami stok atanapi pembelian minyak goreng na oge rada dibatas gitu. Memang pada saat HET berlaku, baik itu untuk curah dan kemasan, itu adalah produk bersubsidi. Itu adalah produk bersubsidi. Pada saat disubsidi gitu ya, biasanya memang pemerintah memberlakukan ketentuan yang ketat gitu untuk kepemilikannya. Pasokannya memang pada saat itu sangat terbatas. Jadi pembatasan pembelian untuk strategi jangka pendek lah istilahnya mah ya. Itu memang paling tepat. Kenapa? Karena yang pertama dibidik oleh pemerintah adalah minyak goreng nak kedah aya dengan harga yang terjangkau dan semuanya punya akses untuk memiliki itu gitu, untuk dapat membeli itu gitu. Nah, mengenai tapi kan ini industri gitu membutuhkan lebih dan lain sebagainya. Itu bisa dipikirkan melalui mekanisme-mekanisme misalnya UMKM-nya misalnya terdaftar dulu gitu, mendaftarkan diri terkait dengan kebutuhannya. Karena pada saat pasokan itu langka, siapapun yang memiliki stok lebih gitu ya, indikasinya itu nimbun gitu. Nah, itu yang harus dipahami dulu di awal. Pertama, minyak goreng pada saat itu adalah barang bersubsidi. Kemudian akses masyarakat untuk memperoleh harga terjangkau dengan tersedia juga gitu ya, supaya merata gitu pada saat itu. Memang kebijakannya pada saat itu sudah tepat. Janten aya istilah mah sisi anu sanesna ya, janten penting mah merata heula, da ieu oge subsidi, terus oge nya masyarakat tiasa ngaakses bebas gitu nya. Sip. Atau nuhun bulina abi bade ka Pak Tommy ieu teh saku dosen Unpad terus oge pakar pertanian. Upami tadi gitu, tadi tos aya sakedik Pak Tommy saura ieu mah anu uningan cenah aya campur ti luar negeri cenah. Tah, kumaha Pak Tommy ieu teh ningalna? Ya, nuhun Kang Eko hatur nuhun. Janten tadi sapertos ngeukeun Kang Indra memang sababaraha komoditas aya terkait sareng luar negeri. Sapertos anu disebutkeun ku Bu Lina minyak goreng. Kumagi minyak goreng ieu kan komoditasnya selaras nama komoditas industri ya. Komoditas industri jantan selaras nama minyak goreng di dunia itu sebetulnya didominasi bukan oleh minyak CPO tapi oleh berbasis CPO kan basisnya sawit, itu malah dianggap menimbulkan kerusakan ke lingkungan, jadi tidak berkelanjutan lah, tidak, jadi istilahnya unsustainability. Sebetulnya banyaknya di negara maju itu minyaknya adalah berbasis ke canola atau minyak bunga matahari. Yang menjadi persoalan sekarang karena terjadi perang Rusia Ukraina yang dimana mereka yang dua ini ternyata termasuk besar kontribusinya. Jadi sebagian ini beralih juga, itu satu, beralih nih konsumen dari luar. Kemudian yang kedua ada itu minyak goreng. Yang kalau yang lainnya seperti gandum, gandum juga sama. Gandum itu terdampak perang tadi. Kemudian kedelai memang ada beberapa persoalan di Amerika Latin yang memang Amerika Utara daerah pemasoknya memang sedang ada persoalan produksi sehingga pasokan jadi ketersediaan di pasar ekspor menjadi turun. Jadi itu yang menyebabkan di luar itu juga sekarang sejak pandemi ini karena sebelumnya banyak pembatasan sosial plus perang, biaya logistik naik gitu kan. Jadi ini implikasinya adalah untuk produk-produk yang diimpor atau yang diekspor pasti terkena dampak itu. Kemudian yang berikutnya, kalau secara khusus memang minyak goreng ini ada kasus yang unik di luar tadi yang disampaikan oleh Bu Lina. Jadi ini kebijakan jadi
barangkali ini koreksi juga buat pemerintah, ini menjadi pemikiran buat pemerintah pada saat menjadikan CPO itu sebagai bahan baku untuk industri energi plus ekspor untuk industri energi. Jadi akhirnya kan ini banyak diambil keluar, dan Eropa kan menerapkan kalau minyak gorengnya nggak boleh dari CPO, tapi untuk biodiesel boleh ambil tuh kan pasar tradisional kita India dan yang jadi kalau untuk biodiesel kan seperti itu. Ini kan akhirnya apa? Tarik gitu kan, tambah di kita akhirnya memang produk yang harusnya istilahnya tadinya berbasis CPO itu sawit itu untuk produk pangan, sekarang menjadi produk non pangan. Nah, sehingga ada benturan. Nah, di luar itu banyak tadi persoalan itu ranahnya KPPU. Nah, sebetulnya yang menarik di bulan sekarang menjelang Ramadan ini, ternyata per hari ini kenaikan sudah terjadi. Jadi sebetulnya ini juga ini kan rutin ya, kata Pak Indra, ini selalu berulang setiap tahun, tapi persoalan seperti tidak pernah selesai gitu kan. Nah, jadi kalau menjelang istilahnya kan Hari Besar Keagamaan Nasional HBKN, nah itu khususnya bulan Ramadan dan Idul Fitri itu sebetulnya pelaku pasar udah tahu bahwa ini akan naik. Nah, seperti sekarang aja per hari ini saya dapat informasi bahwa naiknya itu udah 18% kebutuhan itu, dan hingga harganya pun udah naik, terutama untuk daging ayam, daging sapi, kemudian cabe, bawang yang lain. Nah, termasuk kalau minyak goreng kan memang itu sudah efek sebelumnya ya. Jadi sudah naik, dan kalau kita lihat data memang yang inflasinya paling tinggi sebelumnya, kalau saya lihat data 3 tahun atau 4 tahun terakhir itu yang selalu ada itu adalah yang selalu ada inflasinya paling tinggi di bulan Ramadan. Yang Ramadan itu adalah daging ayam. Nah, minyak goreng itu baru muncul tahun lalu. Kalau dari sisi itu gitu, kalau dilihat ya dari berbagai data, nah sekarang kejadian tuh minyak goreng kemudian tapi secara prinsip sih di masa pandemi tahun kedua ini sebetulnya masih kenaikannya masih lebih rendah dibandingkan sebelum pandemi. Sebelum pandemi itu udah di atas, sekarang nih hari menjelang seminggu menjelang munggah kan, ini munggahnya nanti ya, itu udah naiknya di atas 25% lah, 20-25, sekarang belum. Nah, tapi dugaan nih pada saat bulan Saum berarti peaknya, puncaknya permintaan itu akan naik sekitar 30-33% rata-rata. Konsumen, kenapa? Karena ada budaya bahwa harus memuliakan bulan Ramadan. Ibu-ibu belanjanya lebih banyak dibandingkan biasanya. Nah, salian hargaan daging ayam anu nuju naik, cenanya ieu teh tos mulai. Tah sembako anu sanes anu nuju naik naon tah ulah diwaler heula Pak. Me penasaran we pamiarsana jeung ieu tetep gitunya ieu teh di Payunan TV tangtosna ulah ka mana-mana pamirsa, tapi satacana baris ngembutan. Mangga ngiringan dialog interaktif di 540 genep-genep 77. Ulah ka mana-mana, Bruk Brak bakal balik deui. Atur nuhun pamirsa, masih kena kabadungan Bruk Brak, adu masih kena ngangkat jejarna nyaeta ketersediaan sembako jelang Ramadan. Mangga atuh ieu teh pabiarsana ngiring dialog interaktif di 540 genep-genep 77. Tadi di iklan aya Pak RK nuju sisindiran abdi ditantang. Mangga. Ikan hiu dipiara ku Kang Aan. Ieu urang ningal hahargaan. Mangga Pak, hargaan teh kumaha ayeuna? Tah kitu langsung. Abi tadi teh aduh teu tiasa anu ngadu anu paling itu mah gubernur Jabar hiji pokona efek teh aya ide. Mangga hargaan teh kumaha atuh Pak ieu teh. Ya jantan tadinya aya sababaraha komoditas memang setiap menjelang Ramadan atau Idul Fitri pasti naik. Ayeuna tinggal di urang di rompok heula. Naon tah nu tadina teu masak ayeuna di sasi saum
masak gitu kan. Naon anu pasti aya naon daging tiba-tiba ya daging naon nu utamina daging ayam gitu kan. Aya daging ayam. Ya opor, Bu. Daging opor kan. Nah, ya. Terus ada daging sapi. Terus pasti bumbuna naon nu utamina? Naon teh bumbuna? Cabe, bawang gitu kan. Naik sayur. Terus naon deui? Aya tuh kan biasa tos saum naon teh kedah aya cau, jeruk, buah-buahan naik jantan. Biasana ya anu sasaran paling utama teh nu naik teh di saum teh daging ayam, daging sapi, ya ini tos naik ya 18% per dinten ya. Nah, sekitar segituan. Terus anu langkung ageng eta sayur sareng buah-buahan. Mun beas mah ngirangan kan, sasi saum mah kan kumargi saum gitu kan. Jantan relatif stabil malah langkung turun. Emang gitu nanti perilakunya lah tadi mun perilaku pasarna sapertos gitu kan. Pak Tommy tadi nyarios upami satacan pandemi mah upami samingon sataacan Ramadan itu tos di angka 25%. Ayeuna 18%. Upami kan pandemi tos langkung ti 2 tahun ya Pak nya. Upami dibandingkeun sareng tahun kamari. Ya upami saminggon bade sasi Ramadan kenaikannya tos berapa persen ya? Ya ayeuna tos langkung ageng dibanding tahun lalu. Jadi perbandingan 18%-nya berarti di posisi tahun lalu. Karena kumargi kan ayeuna tos pandemina kan tos gelombang 3 tos lungsur ieu masyarakat tos sigana langkung aman tos divaksin seueur ya. Jadi pergerakan ya makin seueur permintaan da tos ayeuna tos naik di tos gitu. Pak Indra ya upami orang ningal ya tos aya hargaan naraek ta upami di lapangan kumaha ieu teh Pak ya para pedagang ya teh aduh kumaha ieu abi mah ngajual hargaan tos mahal ti dituna gitu nya para pembeli da kumaha deui ieu teh urang teh butuh kitu nya kumargi kabutuhan sadi dinten sakomo deui jang Ramadan mah ibu-ibu teh alah ieu hayam rada turun sakedik ka freezerkeun we nya dibumbuan bumbu koneng nya tinggal sereng cenah mah tapi kumaha ya Pak upami ninggal dina lapangan langsung ieu teh para pedagang tetapi oge para pembeli sataacan tang tosang kayak tadi kan minggon kedua sareng 3 baris aya operasi pasar mirah nya Pak nya di 27 kota kabupaten kumaha ya Pak. Nah Pak Hiji abdi jadi sering jalan-jalan ke pasar siga ibu-ibu ya. Iya daftar belanjaan ya. Nah hasil ke pasar teh Bu nya anu teu aya teh anu neraca ngunting itu neraca nya. Anu defisit teh cabe rawit. Cabe rawit. Nu kadua gula pasir. Ayeuna teh defisit. Tapi insya Allah ke kapayun stoknya aya. Kerjasama sareng Bulog, kerjasama sareng para produsen dan distributor ya gula pasir insya Allah kewang diieukeun. Nah, nambihan anu informasi ti Pak Tommy, daftar belanjaan itu Bu. Pas pisannya ngolampaina janten urang teh uninga ti heula kitu nya naon wae. Kumargi lebaran teh mirip siga tahun lalu nya. Bulan April Mei gitu. Jadi memang mirip, memang Januari Februari teh eta mulai naik. Januari Februari Maret mulai naik. Mirip-mirip. Artinya iklim lagi mirip. Jadi siga cabai rawit ayeuna defisitnya kumargi memang iklim. Itu satu. Nu kadua, mirip lagi hargana. Misalnya bawang merah ya. Januari tos naik di tahun kamari teh. Januari ayeuna tos naik gitu. Kemudian sampai dengan Maret naik sami. Jadi miripnya karena lebaran teh mirip lah tingkat gitu. Mun kecuali mun lebaran kan jadi Desember, Bu. Nah, mendadak gitu ya. Eta mah abi janten Desember ke urang tepang deui teh langsing we lah abi teh. Janten siga aderai we lah abi nya. Mohon. Ya. Nah, anu sanes geus naraek teh, mulai naraek. Aya nu disebut ge kadang-kadang muncul para ahli mah prematur cenah. Can walehan naik geus naraek gitu eta mohon. Tuh, ayeuna kumaha ieu di lapangan. Hasil nanti siga kieu memang para pedagang teu lepat oge kumargi ngagaleuhna ge rada awis. Artina ti produsen ge tos awis. Anu kadua aya keterlambatan pengiriman gitu pengiriman. Nah, kumargi kitu pemerintah memang kedah aya ikhtiar, kedah aya usaha.
Tetapi sejauh ieu mah informasi bagi utupan dari konsumen sareng dari para pedagang masih mencukupi. Jadi tidak aya anu kirang pisan gitu, aya anu kirang pisan. Nah, kumaha nu kedah kita siap-siap pas nanti ke tanggal 1 April tah. Begitu mulai Ramadan. Tadi dinya mah urang mulai pemerintah pusat, provinsi, kabupaten, sareng pelaku usaha lainnya, hayu urang bebarengan. Entong ngucek saur Ibu Lisa tadinya aya kepentingan masing-masing. Aya pemerintah mah kepentingannya adalah mensejahterakan masyarakat tentunya. Nah, tapi kedah didukung ku para pelaku usaha. Eta hiji jadi kedah urang teh ngajak kolaborasi para pelaku usaha gitu ya. Nah, ini yang anu tos dilakukan ku pemerintah pusat juga pemerintah provinsi. Setiap abdi ngayakeun kumpul sareng para pelaku usaha sareng kabupaten kota 2 hari sekali. Ngecek harga ieu. Ya. Wayahna catatan abdi mah ayeuna mah balanjaan we gitu. Balanjaan sabaraha ayeuna, kabupaten ieu sabaraha ayeuna gitu kan gitu. Nah, di situ upami aya kekurangan kita harus turun. Gitu, upami ninggal tina data kan 2 dinten sakali terus diupdate gitu nya Pak. Ieu kota kabupaten mana anu janten istilahna mah percepatan angkana atanapi harga anu naik teh rada cepet gitu Pak. Ieu paling mana tah Pak? Nah, upami rata-rata mah dugi ka ayeuna masih hampir sama sadaya nya. Teu aya anu istilahna mah langka pisan gitu ya. Nah, itu nanti akan masuk kepada jadi lebet kanu kelangkaan atau ketahanan pangan yang kritis begitu ya. Itu tidak boleh terjadi. Alhamdulillah di ayeuna teh anu kitu. Nah, anu aya teh memang minyak goreng. Anu juga di Pangandaran, Ciamis, kumargi para produsen sareng distributor teh ayeuna teh masalahna teh adalah alat angkut. Upamanya anu garuh tangki minyak, tak nabut abdi. Lumayan, engke teh kena sabaraha kontrakna. Saliter teh bisa 500. Oro itu aja. Tapi lah, jadi masalahna teh ini teh alat angkut, Bu. Tangki. Di janakna teh rata-rata di Jakarta lamun anu curah mah. Dugi ka Pangandaran sareng Ciamis teh ayeuna teh langka. Anu curah. Upami kemasan nyalakna gampang ya, bisa kanu bok, terus kanu teuk gitu. Sakitu tah. Tapi upami komoditis lain mah alhamdulillah. Kumargi sumber komoditis lain teh nyalsiseurna mah di wilayah selatan, Jawa Barat, wilayah timur, bahkan anu di Jawa Tengah. Janten tiasa ditegaskan gitu kok Bapak itu ketersediaan sembako mah insya Allah masih aman dina sasi Ramadan. Tapi hargaan anu ke ku Bapak ke bade distabilkeun gitu nya dina minggu kadua sareng minggu katilu. Bet nah Pak ieu di minggu kadua sareng katilu yen aya alasan naon sih Pak anu yen tos di minggu kadua sareng minggu katilu aya operasi pasar mirah teh. Ya. Kahiji nya nanti nucuk Kang Tommy teh budaya Jawa Barat masyarakat lah seluruh Indonesia gitu nya termasuk khususnya Jawa Barat. Minggu kahiji mah biasana mah kanu gorengan. Eta kagak kalau gorengan, kade nu goreng, kana gorengan hargana mahal. Tah masih kanu kitu. Tah kadua katilu terus mendekati lebaran tah nombe gitu tah. Naik kumaha teh tiasa dihindari anu opor sareng sambal goreng kentang mahnya Bu. Gitu tah. Eta tidinya biasana gitu. Insya Allah mungkin anu urang subsidi teh nu pasti mah minyak goreng ayeuna mah. Anu kadua beras ya. Anu katilu sementara ini tepung. Anu kaopat gula pasir. Masih usum ngandamel kuehnya Bu? Usum kene. Usum na ieu mah dengan endog saur mah tipung sareng gula atos we. Da eta oge tos nikmat pedo pisan cenah saurna mah. Aduh, janten eta nya janten aya opat anu janten subsidi minyak goreng, beras, tepung sareng gula pasir. Mangga atuh pamiarsana upami anu baris ngiring aup terapi dialog interaktif, mangga teh telepon ka 540 genap-genap 77 orang masih ngangkat jejerna nyaeta ketersediaan sembako jelang Ramadan. Abi bade ka Ibu Lina. Bu Lina ieu pengawasan bentuk pengawasan naon eta Bu? Ieu teh kan baris jelang Ramadan, sasi Ramadan. Ieu ketersediaan sembako kumaha ieu pengawasan ti KPPU? Ya, dari KPPU sendiri karena memang kami adalah pengawas persaingan usaha untuk
perilaku dari pelaku usaha besar menengah, maka kami sekarang mulai mendata perusahaan-perusahaan misalnya yang memproduksi minyak goreng siapa aja, distributornya siapa aja. Karena data itu, data yang valid terutama, akan membuat pengawasan itu lebih mudah, membuat kebijakan menjadi tepat. Nah itu jadi, kalau misalnya ditanya kembali gitu, KPPU sendiri menghimbau kepada semua pelaku usaha, entah itu produsen, distributor, agen, pedagang pengecer, di momen menghadapi hari besar keagamaan, Ramadan, Idul Fitri ini, silahkan mengambil keuntungan dengan jumlah yang wajar. Itu saja gitu, jadi perilakunya tetap, tidak berlebihan, ambil keuntungan yang wajar. Upami pengendalian kumaha ya upami ti pihak KPPU, Bu? Kalau misalnya karena rata-rata semua pemangku kepentingan, terutama pemerintah gitu ya, saat menghadapi hari besar keagamaan ini gesit gitu ya, mengeluarkan kebijakan-kebijakan yang memang dibutuhkan untuk memperbaiki dari kinerja pasar gitu. Maka kami bersinergi, Pak. Jadi misalnya kalau misalnya ada kebijakan terkait dengan operasi pasar murah gitu ya, kami berkoordinasi terkait dengan misalnya bagaimana agar penunjukan badan usaha milik daerahnya itu menjadi aman secara hukum, benar secara substantif, kemudian pro pada kepentingan umum dan mendapat dukungan dari masyarakat gitu. Karena kami memiliki kewenangan untuk memberikan saran-saran itu. Upami ngeunaan kasus Bu Lina, tangtosa kan ya tos pengawasan, pengendalian pasti ya salah kita ninggal aya kasus. Upami dina tahun kamari, upami kan aya nama masih kira menjelang Bu. Upami tahun kamari aya kasus teu Bu ngeunaan tangtosa anu menyalahi aturan tangtosa. Terkait dengan pangan ya. Untuk daging sapi, di industri daging sapi kita pernah menghukum 32 perusahaan penggemukan sapi atau feedlotter ya namanya. Karena mereka ada indikasi bersepakat untuk menahan pasokan agar harganya tinggi gitu jadi. Dan itu difasilitasi oleh asosiasi. Kemudian dari dari perkara kami itu putusannya itu menang, dikuatkan sampai dengan MA, ingkrah, dan 32 perusahaan itu membayar. Dendanya itu sekitar 59 miliar. Sudah masuk ke negara. Terkait dengan itu perkara tahun 2015 untuk periode kartel 2013 sampai dengan 2015. Tapi skup wilayahnya itu hanya Jabodetabek gitu. Hanya Jabodetabek. Geographical marketnya. Nah, kalau misalnya untuk bawang putih juga pernah. Tapi itu di tahun 2013. 19 perusahaan eksportir dari bawang putih juga mendapatkan denda sanksi administratif dari KPPU. Kisarannya itu ada yang mendapatkan denda 11 juta gitu ya, ada yang mendapatkan sampai 900 juta gitu. Bu Abi ya ngawas itu tangtosa ieu teh KPPU teh diundang ku DKP Jabar pikeun ieu teh patokan harga daging sapi. Laras. Tah pamiaya tos saya harga patokanna tapi kumaha? Upami terkait dengan perumusan angkanya itu adalah kewenangan dari DKPP Jabar selaku tangan dari pemerintah Provinsi Jawa Barat. Hanya saja yang ditekankan di sini adalah yang pertama, jangan sampai penentuan harga eceran tertinggi daging sapi itu bertentangan dengan peraturan-peraturan di atasnya. Kita memiliki Perpres 71 kalau tidak salah tahun 2015 terkait dengan barang pokok dan penting gitu ya. Daging sapi itu masuk ke dalam barang pokok dari peternakan yang memang diperbolehkan untuk pemerintah pusat dan pemerintah daerah melakukan pengendalian, pengaturan
terkait dengan jumlah, ketersediaan, mutu, dan harga. Nah, yang dimaksud pemerintah daerah di sini adalah kepala daerah. Nah, artinya apabila pemerintah Provinsi Jawa Barat ingin memberlakukan HET, maka harus melalui, kalau tidak SK Gubernur, peraturan Gubernur. Seperti itu. Baik, hatur nuhun Bu Lina, abi bade ka Pak Tommy. Pak Tommy ieu upami ngeunaan pasokan deui nya Pak Tommy nya. Ya kan upami sapertos aya di beuna pelosok kitu nya kan tangtos upami tadi minyak goreng teh nuju sesah kitu nya anu nu ngangkutna gitu. Upami ieu kan sembako kitu nya tangtosna oge ya sapertos vaksin lah dugi ka ieu teh tim gabungan teh jemput bola pikeun ka masyarakatna teh meunang vaksin kitu nya. Upami pasokan kumaha nya panya ieu teh pikeun ka padesaan-padesaan anu pelosok gitu tangtosa anu anjeunna teh oge mika butuh pisan sembako sadi dinten da sadayana oge sasi saumnya sadaya saum tapi kebutuhan oge kan sami oge tingkat kebutuhanna tinggi tah kumaha nya Pak upami masuk ka anu desa-desa eta. Ya sama di Jawa Barat mah tos non sadaya kan tos terbukanya janten transportasi tos tiasa penetrasi ka sampai daerah terpencil saudara. Tapi kalau terjadi tadi ekstrimnya persoalan seperti tadi memang pada akhirnya kita nggak bisa kerja sendiri. Jadi kan pelaku di pangan ya di sembako itu kan tidak hanya pedagang, tidak hanya petani, peternak dan yang lain. Tapi ada juga pelaku logistik tadi misalkan pelaku logistik itu banyak rupanya. Jadi ada logistik pihak ketiga ini kita harus harus bekerja sama karena umumnya kalau di kita itu umumnya untuk pangan itu dilakukan biasanya oleh pedagang sendiri, tidak memanfaatkan industri pelaku logistik umumnya seperti itu. Jadi pada saat ada persoalan seperti nggak biasa gitu. Padahal pelaku logistik itu banyak, pelaku logistik itu sangat banyak. Jadi ini kita harus memanfaatkan dan itu juga kayak Pak Indra tadi bisa kerjasama dengan asosiasinya, ada Alfi gitu kan, asosiasi logistik forwarder dan yang lain banyak lah. Jadi tadi kuncinya sih harus kerja sama. Kan di bencana juga sama Kang kok. Jadi di bencana juga kalau terjadi titik di suatu bencana saya dilihat itu langsung masalah transportasi menjadi yang utama untuk melakukan penetrasi itu dan itu lagi-lagi itu kerjasama. Jadi sebetulnya kalau di Jawa terutama Jawa Barat sih sebetulnya itu relatif kita bisa jantan ulah hawatosnya itu ka pamirsa TVRI Jawa Barat tangtos saya transportasi terus oge pastilah pemerintah mah oge ningal oge kumaha ieu teh masyarakat anu dina pelosok kitunya tangtosna ieu teh ketersediaan sembako dina sasih Ramadan. Waktu saya samporet teu karaos ieu teh dina tos aya dina ujung acara kitunya itu. Pak ya harapan kapaina kumaha Pak Indra ieu teh pikeun ketersediaan sembako jelang Ramadan. Ya. Anu kahiji di pihak pemerintah insya Allah terus berusaha ikhtiar untuk mensejahterakan masyarakat tentunya. Kami kerjasama atau kolaborasi tadi ya dengan pemerintah pusat, provinsi, kabupaten, kota. Nu kadua ngajak para pelaku usaha ya uang bareng-bareng tadi Pak. Jangan entong logika ngamanfaatkeun dina kesempitan teh. Kesempatan dalam kesempitan teh ya. Eta anu katilu kanggo konsumen leuwih regreg saya mah waktu zaman pandemik tidak konsumtif gitu jadi ya kita robah lah lamun dina pandemik aya new normal urang ge dina konsumsi ge new normal oge gitu untuk kesehatan oge gitu, ya. Tapi insya Allah intina secara keseluruhan stok pangan atau Bapok ini stoknya siap ya untuk semasa untuk HBKN tadi Hari Besar Keagamaan Nasional. Tetapi upami teu didukung ku salarea mah nya jadi balatak deui. Siap. Pokoknya mah urang rojong sagala tangtosa program ti pamarentah sokomode operasi pasar mirahnya engke diantos ya. Hatur nuhun Bapak Indra, Ibu Lina sareng Bapak Tommy tangtosna tos sumping didadangat ayeuna dina brukbrak keadaan ketersediaan sembako jelang Ramadan. Anu pangpenting nama Bapak tos nyarioskeun yen tangtosa ketersediaan sembako mah insyaallah aman. Pokokna mah ulah konsumtif, pikirkeun oge kanggo kasehatannya. Mendingan ieuna ditabungnya. Tapi kade investasi bodong. Nah, mung sakitu budak dina dangat aya namanya hatur nuhun kitunya tos nongton brukbrak dina dangat ayeuna. Sim kuring Frederico sareng rangrengan anu mancen tugas ngahaturkeun nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wilujeng Son. Waalaikumsalam. Matur nuhun Bapak Ibu. Amannya aya deui lah sembako. Kayak orang ngagrebek ieu operasi pasar murahnya mingguan kadua sareng mingguan katilu. Hah? Tah eta anting. Anting pasar murah. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana, kaharti masalahna, tetep aya aturan, mibutuh kejujuran, teu bisa sembarangan, gumantung kepentingan, brugrak dina dialog. Sampai mendaprak masalah, jejerna silih asah asih asih. Sampai mendaprak masalah, rakyat jeng pamarentah. Brugrak sami tapi mereka terus sontak di TPRI Jawa Barat.